Celui-là, il faut les murs de pas loin. Vache. Putain, il a que j'entends ce dossier. Je sais pas loin de 30 minutes que je l'ai. C'est vrai qu'en roulant en plus c'est pas hyper pratique. Putain, et en plus je vais m'étouffer. Putain, je crois que je vais m'arrêter et voir quelque chose. Je prends 2 heures de route. Je crois qu'il passerait pas comme ça. J'ai pas envie d'avoir le hockey pendant 2 heures. Je crois que dans quelques kilomètres, il y a une station, je vais m'arrêter. Parce que là, je l'ai vraiment depuis longtemps.